Llakiskañawa jilat kullakanaka, umaxa wañt'askakipuniwa, uka wañantawirakax uñjatakipuniwa markanakasana, maymarax kunjamasa t'aqhisiwinakas utjawayki, amuyataxa ukarjamakiwa purirakiñäni. Ukatjamawa irnaqataskaraki gobierno taypitsa uma proyectonakaxa, uksa tuqita yatiyäwi uñjt'arakiñäni. Pacha jan walt'äwinakaxa pasiri maranakatpachawa jutkarakïnxa. Aka qhipa maranakansti mach'axa aynacht'awayxarakiwa agricultura ukhamaraki pecuaria Bolivia markana, kunatixa sañ munki yapumpi uywampi jakasirinakawa sinti aynacht'ata uñjasitäpxaraki. Janiwa La Paz markanakiki uñjasitäkiti pacha mixt'äwinakaxa. Pasiri 2016 maranapuniwa umax pist'awayaraki, ukatxa mayniri departamentos markanakansti chhijchhinaka, juyphinakasa waliwa aynacht'ayaskaraki. Mä informe yatxatäwirjamaxa kunatix apst'ataki Naciones Unidas para el Desarrollo tuqitxa, qhanañcht'apxarakipï pacha jan walt'äwinakata, kawkhantixa Bolivia markaru uñjapxixa mayiri markapini sinti pacha mayjt'äwinakampixa. Qutanakasa juk'at juk'atawa wañsuskaraki. Khunu qullunakasa wañsuskarakiwa k'achat k'achata. Yatxatirinakasti sapxarakiwa, aka jan walinakaxa umaruxa wañsuyapxakipunispawa aka tama qawqha maranakaruxa. Yapumpi uywampi sarnaqasiri markachirinakaxa ukatjamawa llakitäpxaraki, jichhaxa irpirinakaxa p'arxtayasipkarakiwa umaru yäqañataki. Anata urunakansa umampi warasirinakaxa janiwa utjañapäkiti. Sanciones amtanakasa ukatjamaw apst'asiwayaraki. Niyakixaya umata pisiqtañasa utjawayakirakchixa. Ukhamarusa proyectos umanakasa walipuniwa laqaychataskaraki mach'a pachanakaru saykatañataki.